pourquoi vous le savez de choses là? Parce que vous en enregistrez un par là et un par là. Exactement. D'accord. On a deux oreilles. Oui, ah oui. Il faut deux micros. Oui, oui. Voilà, Ouais. Ah, bah c'est bien, dis donc, oui. J'avais jamais vu ça. Ouais. Oh, dis donc, elle est belle, madame. Ah, on marche pas bien, oui. Alors, comment vous vous appelez? Monique. Et vous? Marc. Marc? Ah bon? Ouais. Eh ben, c'est bien. Et vous, ça fait longtemps que vous êtes là? Martès. Et je suis rentré ici le 1er décembre. Il n'y a pas longtemps que vous êtes là. Ah ben non, il y a 3 mois, un peu plus de 3 mois. Et là, voilà mon petit monsieur. Et vous êtes enfant? Bon, ça peut aller. Il faut faire des sacrifices pour. Mais enfin, je suis en tant que aussi là que retraité, Bien sûr. résidente, hein, parce qu'on les appelle les résidents. Ouais. N'est-ce pas? Voilà. Mais alors, qu'est-ce que vous faites ici? Rien, ou pas grand-chose. C'est vrai. Parce que le temps est long. Ça passe pas vite. Voilà. Faut pas que ça vous rende triste, hein? Non. Non. Elle est volontaire, il est déterminé. Retrouvez Comicalis avec Mythique Affinity, site de rencontre par affinité. Arnaud est prévoyé de ce qui. Il a souscrit une garantie des accidents de la vie. J'ai compris, hein, pour vous assurer contre les risques. Ça va? Ah? Ça me téléphone? D'accord. Ça? Ça? Non. Ah, oui, je prends ça. Je prends ça. Il est 3h30. À quel goûter? À quelle place? Et ben voilà. À quelle place? D'accord. Mon épouse, elle a dit il a choisi le roi. Moi, il a dit, moi. D'accord. Moi, elle a dit, je la raconte. Oui. Le roi m'a choisi le roi. Oui, Laurent le vache. Moi, il a dit, moi. Oui, toi c'est bien. D'accord.